Ini daun tikar yang dibuat untuk tikar. Ini daun tikar sudah nih. Daun tikar. Ini daun tikarnya. Daun tikarnya yang jadi tikar. Jadi tikar. Kasiang kehidupan tikar ni bagini jua ya, anyam-anyam. Ini proses anyam. Anyam. Deng mama sapa ini? Mama Amria. Amria. Tinggal di mana? Di Ulesi. Di Ulesi. Satu buah tikar ini berapa hari karja akang e? Kalu tergantung kerajinan, kalu katong kerajinan, satu hari satu lembar. Satu hari satu lembar. Iya. Jadi 2 hari itu par satu buah tikar. Oh, satu hari dapa satu tikar. 2 hari. 2 hari satu buah tikar, abis biking dalam, su biking dia pung balakang lai. Oh, jadi 2 hari itu satu buah tikar. Oh, 2 hari e, 2 hari kerja. Iya. Panjang-panjang berapa meter ini akang punya tikar? Katong su tara. Sekitar 2 meter. 2 meter e? Jadi sekitar 2 meter. 2 meter. Yang ini akang pung, yang su jadi ini dia pung depan. Iya. Oh, jadi kalo yang depan ini yang ada warna-warna. Warna-warni. Warna-warni. Ini pake bahan apa warna-warni? Cat ka? Apa ini? Guncui, dong bilang akang guncui. Guncu. Pewarna. Pewarna. Oh, pewarna. Iya. Oh, tinggal lama dari ambe duri sampe. Kalu dari ambe duri sampe anyam. Banyak. Oh. Prosesnya lama. Makang-makang bulang lai. Oh, jadi ini, jumur lai. Oh, ini dijumur lagi. Jumur. Jadi bahan ini 3 hari, kalu matahari panas bagus, 3 hari. 3 hari. Baru karing. 3 hari baru karing. Iya. Jadi ambil dari kabun, buka duri. Buka duri lagi. Abis buka duri katong gulung lagi. Gulung lagi, manta, jumur lagi. Jumur. Baru habis jumur. Habis jumur selesai, katong mulai kasi lurus. Kasi lurus. Kasi lurus, iya, kasi lurus, baru katong gulung ulang. Gulung ulang lai. Iya. Karja lama e? Dia pung proses lama. Proses lama. Prosesnya ini. Ya guys, ini kita sekarang di pengrajin tikar. Tikar dari bahan daun tikar ini. Ini dari bahan daun tikar. Ini tikar ini sudah langka di Ambon. Kalau di Ambon, kemarin beli itu harga 150.000. Kalau di sini berapa, Mama, dong jual ambel? Di sini dong ambel deng 100, 100 satu buah. Oh, iya, iya. Jadi lumayan. Berarti kalau yang sudah di pasar di Ambon memang karena transportasi bisnis juga, jadi sudah 150.000. Iya. Ini jadi karja ini tiap hari sudah ini? Iya. Tiap hari, jadi yang mama-mama pengrajin kaya mama bagini berapa orang di sini? Tergantung dong pung daun tikar ada. Oh, tergantung. Tapi samua rumah bisa biking? Bisa, memang sini orang biking tikar banya. Hanya tergantung daun tikar. Kalo daun tikar ada, itu dong biking. Tapi kalo seng ada, dong seng biking. Seng biking. Ya, baru mo biking, mo ambe daun tikar di mana? Oh. Barang daun tikar itu su langka lai ka atau bagimana? Daun tikar itu orang tanam, masing-masing dia punya. Jadi kalo dia punya ada, dia ambel daun tikar, la biking. Iya, iya. Tapi kalo seng ada, seng bisa biking tikar. Iya. Tapi samua ni mama-mama yang karja atau ada ana-ana muda lai ka? Mama-mama. Mama-mama samua. Iya. Berarti kalo mama seng ada, berarti generasi ini seng tau biking lai? Lai. Oh. Ana-ana seng bisa biking tikar. Ana-ana su seng bisa biking lai. Sekolah. Oh. Mama-mama. Tapi seng ada yang lanjut-lanjut akang nanti ke depan, bisa punah ini kalo seng ada yang lanjut ini. Hanya mama-mama saja yang lanjut tikar. Oh, iya, mama. mama saja e. Karena katong pung kehidupan, kan? Kehidupan, iyo, iyo, hari-hari. Iyo. Anak-anak butuh uang sekolah, katong jual tikar. Iyo. Nah, par dong pung uang sekolah. Iyo. Katong pung kehidupan hari-hari. Iyo. Daripada mau dudu-dudu lai ka. Iya. Tapi memang anak-anak dong seng ada yang mau biking ka atau bagaimana? Ka barang anak-anak sini, anak-anak Sabah, anak samua dong skolah. Su skolah lai? Skolah. Oh. Jadi mama saja yang biking tikar. Oh, iya. Anak di kampung seng ada. Seng ada, samua merantau. Dong merantau, dong karja di Ambon. Karja di Ambon. Oh, iya, iya. Ini mama saja yang biking tikar. Oh, iya. Jadi ini usaha mama-mama ya? Iya. Rumah tangga. Rumah tangga. Iyo, iyo. Jadi selain bapa-bapa dong nelayan, mama-mama dong biking tikar. Biking tikar. Ah, iya. Yang tikarnya ini ditanam juga daunnya ini? Ah, tanam. Seng tumbuh sandiri e? Masing-masing tanam. Iya, iya, bagus. Kira-kira usaha bagini dari pemerintah dong, sudah ada yang melihat ini ka belum? Membantu atau bagaimana? Membantu dana ka atau membantu, apa, tanam pohon ka, bagaimana ka kira-kira? Selama ini yang mama dong su berapa tahun ini karja bagini ni? Ini karja ini dari dolo lai, Pa. Dari dolo e? Dari dolo-dolo skali. Dari dolo skali, katong masih nene-nene masih ada, dong su karja ini la, katong ana cucu iko lai. Iko lai. Nah, kira-kira dari dolo atau sampe skarang, kira-kira ada yang su bantu-bantu atau misalkan, oh iyo, kasi modal-modal mama-mama, atau memang belum ada? Dulu pernah ada, hanya dia macet. Macet e? Iya, macet. Seng jalan. Seng jalan. Ini peluang buat mama-mama dong to. Iya. Sapa tau yang nonton video ini, dong bisa datang di sini. Ternyata di kampung mana ni? Di Tiulesi ini, pengrajin tikar ini, merajut tikar ini. Kalau tikar ini memang banyak dari sini, ya, semua. Dari sini e? Dari sini, yang Iya, barang beta lia dari dia pung motif. Motif kan harus ciri khas, to. Kan seng samua tampa dia pung motif warna bagini, to? Iya. Oh, berarti kalo yang warna-warna bagini ni dari Tihulesi. Jadi bagus ciptakan bagini to, motif bagini supaya orang tau. To, seng ada tampa laeng to, cuma motif warna bagini saja sini to. Yang orang jual-jual tikar banyak tuh kebanyakan dari sini. Dari sini. Tihulesi e. Iyo, iyo, iyo. Lalu ini dong jual, orang yang mo jual ini dong datang di sini ambel ka? Di sini ada penada. Ada penada e? Ada penada. Ada penada barang ini asal kuat. Iya. Kalau 120 dong masih mampu. Masih mampu. Masih mampu bali. Dia pung penada sini banyak. Penada banyak e. Jadi bagus lah ya, so. Tadi dia pung orang yang tergantung katong anyam, barang kan lala lai to. Lala lai, iyo. Bukan saja katong mo karja ini, ada katong pung karja laeng. Yang laeng lai. Belum lai dia punya bahan baku ini, iya, bahan tikarnya ni. Karja banya lagi. Jadi satu-satu dua ini par satu tikar udah ni? Kalo dua gulung basar bisa dapa satu lembar. Lembar. Iyo e. Satu lembar tikar. Tikar. Jadi kalo ampa gulung, termasuk satu buah tikar jua. Oh, ini su pendek-pendek e? Beta kira panjang. Oh, 1 meter. Bisa sambung-sambung. Bisa sambung-sambung. Pendek, sambung. Ya. Hah? Masih satu. Kan biar gampang. Iya. Mama, ini kira-kira dia pung tips ini supaya tikar awet itu bagaimana? Ini kan dari daun-daun, supaya kalo katong pake akang seng mudah rusak, seng boleh kanal apa, aer bagitu. Oh, kalo kanal aer dia bangka. Kanal aer bangka. Bangka. Jadi, kalo su bangka, su jumur. Harus jumur. Jumur matahari. Oh, tetap dia kembali normal. Kembali biasa. Biasa. Oh, iya. Berarti kalo seng boleh kanal aer, terus ya roko, api, to, karena mudah terbakar juga e? Terbakar. Iya. Kalo su kanal roko, su tabakar. Terbakar, berarti harus dijaga betul. Jaga. Harus dicuci lagi ka atau dikebas-kebas saja kalo misalkan? Kalo dicuci seng bisa. Seng bisa cuci, harus di Kalo kanal macam ana-ana ana makanan, kincing ka, atau aer basah bagitu, jumur. Jumur saja. Siram saja baru. Siram saja baru jumur. Seng boleh sikat, seng boleh ini. Sikat. Oh, iya. Mantap e. Jadi memang bisa, kalo katong rawat, bisa jaga, bisa bertahun-tahun ini. Tahun. Tahun e. Iya, tahun. Awet.